Da como un driver, ¿no? ¿Eh? No, te corte. Más agudito. Es de como, el detalle es que como no tiene driver, abrimos un poquito más el corte para que le ayude el medio. Porque si no va a haber un pinche. Tengo que darle más. Mira, aquí ya por eso está entrando en limitación, ya no va a dejar pasar más. Lo estamos reduciendo, vamos a reducirlo. Más a. Si vas a dejar ese poder, vamos a ajustar a ese poder. Mira, aquí puedes jugar tú con la ganancia. El volumen está. Regresa a la rola, ¿no? Mira, aquí estamos ya ajustando lo que es la respuesta del poder. Allá tus sonos están bien, güey, los tienes pasados, güey. Los tengo, bueno, siempre los ponemos todos acá y los ecualizan a ver, no. Porque siempre los ecualizamos de ahí. No, pero aquí no tienes bien. Venimos a apoyar en el proceso PA2, amigos. Se trató de ajustar ese equipo de audio con respecto a los amplificadores que tiene. Y bueno, pues aquí estamos. Y enseñándoles lo que uno aprendió para que ellos lo sepan. Eso. Qué bueno, más que nada eso y pues ir a hacer unos correctivos, ¿no? Esto se va así, se conecta así y pues para mejorar, siempre todo es para mejorar, ¿no? Exactamente, es lo que les he dicho, supérense para que esto se oiga mejor. Porque cuando empezaron a tocar con un... El youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pizga Mix. Mira, aquí ya por eso está entrando en limitación, ya no va a dejar pasar más. Lo estamos reduciendo, vamos a reducirlo. Más a. Si vas a dejar ese poder, vamos a ajustar a ese poder. Mira, aquí puedes jugar tú con la ganancia. El volumen está. Regresa a la rola, ¿no? Mira, aquí estamos ya ajustando lo que es la respuesta del poder. Depende de tú cómo lo quieres dar. Por ejemplo, normalmente los sonidos si quieren un bajo cabrón, sí le meten clipping, depende del poder. Pero pues igual que quieres proteger, sin clipping, mira. Pero obviamente no te va a dar más potencia. Sí, depende cómo tú lo quieras. ¿Vas a dejar ese poder ahorita aquí? Pues ahorita sí, pero unas 2 semanas lo cambio por el otro curso. Nada más un lleguecito, mira. Está apenas asomándose. Estoy en Barrios por el amigo Noé. Ya está protegiendo, mira. Está entrando lo que es el limitador del proceso. ¿Tienes una electrónica con un grave más pesado? Soy más parejo. Sí, es la más pareja. Sí. No, es que lo que soy el cartonazo no es la bocina, ella es el amplificador. Es el aparato. Sí. Muchos dicen, no, es que la bocina, mi cajón se anda desarmando. Y ahí están con su taladro. No, ese es el poder, ya está. Hale como los de antaño, ponen bridge y modifica tus bocinas. Dale. Y va a respetar ese clipeo, mira. Ya no se va a disparar, cabrón. ¿Lo tienes en flat? Ya le subí un chingo, mira. Ya no te va a dejar pasar el clipeo. Oh, ya. Ya está dando las nylon. ¿Está? Regresas un poco arriba y que controlen arriba. Que tenga potencia. Ajá, ahorita lo tienen arriba, hasta arriba, ahorita lo tienen como si estuvieran tocando bien locos. Por eso te da más lo controla ahí para que ya no dé más. Ya para que el volumen los tengas al máximo sin problemas. Nada de que le pongas 3/4, que luego te puedes equivocar, dale más. Está.
está bien súper elevada tu señal. A ver, vamos atrás. A ver ahí. Ahí ya redujo, ahí está. Vamos a ver. ¿Me play? Pues, sí. Ahí está. Es que lo tienen muy elevado. Déjalo, igual le muevo a otro. Qué grave. Sí, hemos estado a varios lados, mi Viro. Sí, sí los han jalado para varios lados. Ajá. Allá tus faros están bien, güey, los tienes pasados, güey. Los tengo, bueno, siempre los ponemos todos acá y los ecualizan ahí. A ver, no. Porque siempre los ecualizamos de ahí. No, pero aquí lo tienes bien elevado. Cabrón, Entonces todo debe estar en flat, a ver. Es esta. ¿Es esta? Nada más. Sí. Esta no tiene para medio, ¿ah? Se escucha muy disparadote, ¿va? Sí, porque no tiene controlado allá. Mira, hay diferentito. Solamente así responde dándole clipping, porque no hay otra. Si le quitamos el clipping, ¿sí? ¿Y antes cómo los hacíamos? Sí, rojos. Sonaba un pinche bajo cabrón, Yo todavía me tocaron los güeyes, todos en monoral con sus cablecitos atrás. Y dale. ¿Ahí ya cambió? Ahí está. Que chille, que chille. Ahí está. ¿Qué bocinas tienes de medios? De medio son las... ¿Cuáles son? No sé, güey, ¿cuáles son? Son de 3 pulgadas, 4 pulgadas. No, es de 3 de bobina, trae de 3. 3 pulgadas. Pero es Bison Turbo, ¿qué es? ¿Qué es? Mitsu. Pues dice, ¿no? ¿Mitsu? Se van a quemar. No se quema. Ahí está. A ver si aguanta. ¿3 pulgadas? Sí. A ver si aguanta los 110. Obviamente no tienes driver, ¿verdad? Tienes pura balita, No, ¿no? bala. Vamos a abrir un poco medio más. Vamos a ver de medio. Dale. Nomás está el aquel. ¿Perdón? Nomás está ese. Ok. ¿Ese poder de clipping te lo marca en rojo o es igual sigue siendo el LED verde? Verde. ¿Lo marca en rojo? Ah, ok. Tiene que marcar, ¿no? Sí, que no veo aquí un rojo. Bueno, que sacar, tengo que agachar. Sí. No, pues hace falta más pinche no que le doy más ganancia. ¿No la bolita? ¿No tienes otra? Oh, deja esa. Nos falta más poder porque estas son abiertas también. ¿Sí? Se abrieron las bobinas. Dale, play. Sí. ¿De agudos que tienes este? Sí. Ok.
Está desde la mañana, güey, no acaba. ¿Desde la mañana? ¿Quién? Barriendo al chavo. ¿La barre? No, se movió el palo. Vamos a salir con Joder, Si le abres, güey, vas a controlar aquí, güey. Si le abres allá, güey. No, es el volumen. Por eso te digo, güey. Ah, ganas también bajo. Si le todos a la mitad para que aquí le den volumen. No, deja todo normal, todo flat, normal. ¿Sí me entiendes? Porque si tú le subes todo allá, güey. Ahí tienes el agudo bien hasta arriba, ¿no? No. ¿Dónde? No, allá. En el controlador. Es la ganancia. Y dices que las Mitsu no se oyen, güey. Esta se oye mejor creo que la Plutón. Lo que pasa es que estamos acostumbrados a otra marca nosotros, ¿no? O sea, como que nosotros van a mí, no tenemos confianza en el vecino. Ah, dice, esas madres no sirven, pero sí sirven. Change it and say twinkle, twinkle. Change it and say twinkle, twinkle, twinkle. Change it and say twinkle, twinkle, twinkle. Change it and say. Es la rola más. Con mi vida vas a acabar. No te vayas, Mariela. Con mi vida vas a acabar. No importa que yo te quiera, cuando forma de pensar. No importa que yo te quiera, para tu forma de pensar. A pesar de que te quiero, Mariela, te puedes ser. Solo me queda el consuelo que nunca te hice sufrir. A pesar de que te quiero, Mariela, te puedes ser. Solo me queda el consuelo que nunca te hice sufrir. Vamos a seguir probando por secciones, porfa, ¿no? ¿Es este? Está.
Oiga, ¿por qué? ¿Por qué decidieron eso? Voy a hacer una Da como un driver, ¿no? ¿Eh? No, te corte. Más agudito. Es de como, el detalle es que como no tiene driver, abrimos un poquito más el corte para que le ayude al medio. Porque si no va a haber un pinche, tengo que darle más medio, agudo al medio y ya así va a catarrar. Ahí está la bala, más agudita, medio. Respuesta, ¿no? ¿Cuál es la primerita? No sé qué te pasa cuando me abrazas, que quieres algo más, sin comprender mi calma. No soy una máquina, comprendo que es esto, más que un exceso, una necesidad, pero no es programable. No soy una máquina. Si supiera. Te ves igual, te ves igual. La conocí en la cumbia uva, me entregó su vida y sus amores, y con el sonar de los tambores, ella me enseñó. Hola.
Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Estamos aquí en Barrio 3 con los grandes amigos de New Master. Venimos a apoyar en el proceso PA2, amigos. Se trató de ajustar ese equipo de audio con respecto a los amplificadores que tiene. Y bueno, pues aquí estamos con la banda sonidera. Estamos aquí con el amigo. ¿Cómo te llamas, amigo? Ricardo Fuentes, de Sonido Imperioso para ustedes. Sonido Imperioso. Ok, Ricardo Fuentes. Mi amigo, antes que nada, ¿qué piensas de Sonido Master, mi amigo? Para empezar ahí va, ¿no? O sea, lo que sea de cada quien, poco a poquito, como todo, ¿no? Poco a poco, más que nada, echándole ganas con el poco equipo, pero aquí andamos dándole como debe de ser. Mi amigo. Toda la banda sonidera, como siempre, para especial para el Pisga y toda la banda de Ciudad Cuauhtémoc. Bueno, pues amigos, aquí continuamos con otro artista, amigos. Un sonidero que, bueno, pues, que su voz innova, señores. Aquí tenemos al amigo. Me llamo Gabriel, generalmente conocido como Gabo La Voz. Antes la banda sonidera me conocía como el Púas, ahora de hace 3 años para acá me hago llamar Gabo La Voz. Gabo La Voz, antes que nada, pues un comentario para New Master, ¿te cae bien? ¿Te cae gordo? Pues me cae un poco gordo el güey, pero pues lo soporto, el güey lo tolero. Ahí está, ¿no? más que nada, amigo. Ahí está, amigo. Pues algo quieres mandar, mi amigo Gabo. Pues saludos para toda la banda que nos apoyan y nos siguen. Esto va creciendo poco a poco gracias a mi amigo, a mi compadre, el Noé Fragoso, que pues, nos sigue apoyando, ¿no? Nos estamos agarrando con él en este proyecto como Gabo La Voz y pues vamos ahí apoyándolo también y nos apoya también en este show, ¿no? Saludos para toda la banda y ahí está mi tata Viromán. Ahí está el amigo Viro. Vamos a pasar acá unas palabritas para el Viro. Pues unas palabras, pues el amigo Viro de Sonido Combo Estrella de Ciudad Cuauhtémoc. Antes que nada, mi amigo Viro, ¿cómo estás, mi amigo Viro? Un saludote, un gustazo saludarte, mi amigo. Buenas tardes. Amigo? Antes que nada, veo que estás aquí conviviendo con New Master y toda la banda, mi amigo. Es que son mis chavos. ¿Son tus chavos? Es gente que trabajó con Sonido Combo Estrella y ahora trae su equipo, mira. Y me invitaron a escuchar su equipo. Ah, ok. Y aquí estamos un ratito conviviendo con ellos. Tú como una persona con experiencia y gran trayectoria, ¿qué es lo que piensas de New Master y su nuevo proyecto? Pues qué pienso de New Master, pues que le está echando ganas y que están saliendo adelante poco a poco. Más que nada, pues ahí está. Palabras para el proyecto, ahí va y pues me da gusto que se estén superando, ¿no? Es la escuela que les dejé, o la escuela que dejé en la ciudad del futuro. Todas las personas que participaron con Sonido Combo Estrella, pues ahora me toca también, me invitan y pues aquí estamos un ratito con ellos. Igual regañándolos, pero pues ahí está, ¿no? Para que sigan aprendiendo. Sí, sigan aprendiendo, picando piedra. Tú hiciste un comentario muy interesante, mi amigo Viro. O sea, ahorita hay muchos sonidos que crecen, por ejemplo, con las redes sociales, ¿no? Que toca mucho en cabina, pero pues no cuentan con equipo, ¿no? Y no hay como antes, ¿no? Tener el equipo, cargar. Ahorita me da mucho gusto de New Master, mira, tiene unos aparatitos, quizá pues básico como empezamos todos, pero pues está echándole ganas. Al tener nada más su controlador y su computadora y soy New Master, ¿no? ¿Qué es lo que tú piensas, amigo? Pues que todos tienen su oportunidad, ¿no? Claro. Todos empiezan desde abajo y pues si tienen su cabinita y les gusta el equipo de audio, pues adelante, echarle ganas. Y ahora sí que se van superando poco a poco y si se puede tener algo de equipo como New Master y Gabo La Voz y Sonido Imperioso. Y el Chúpame Drácula que ya se durmió. Mira. Para acá, pero él echarán. Sí. Y me da gusto de que le estén echando ganas y que pues poco a poco ahí van para arriba. No, y te digo que van para arriba porque yo sé que tocan y le están echando ganas, ¿no? Ahí van poco a poquito. Pues ahí está, amigos. ¿Algún saludo? Antemano, pues les mando una felicitación y un saludo a toda la gente de YouTube de Pisga Mix, por parte de Sonido Combo Estrella, Evaristo Zarco para todos ustedes, el máximo líder de Catepec, el papá de los pollitos. Ahí está, el papá de los pollitos, Combo Estrella, un gustazo estar con usted, mi amigo. Como casi no tenemos tiempo, siempre andamos como dice pirata, de aquí para allá. Ahorita vamos a otro lado y bueno, pues aquí estamos. Y un gustazo estar aquí con el amigo Viro, Sonido Combo Estrella. Búsquenlo en las redes sociales, Combo Estrella, Evaristo Zarco, aquí en Ciudad Cuauhtémoc. Así es que, amigos, pues nos despedimos con el amigo ¿Vampiro o qué? ¿Drácula? Drácula, pasa, ¿para qué me Drácula? ¿Por qué te dicen Drácula, carnal? A ver, pasa para acá. Porque cuando empecé con Combo a ayudarle, había una canción de Jarabe de Palo que se llama, que decía chúpame Drácula. Entonces yo siempre la cantaba. Sí. Siempre que íbamos a tocar, siempre la cantaba ahí en el desmadre. Así se me quedó, así me pusieron el Chúpame Drácula. Así me pusieron ellos. ¿Algún saludo quieres mandar? Pues a toda la banda sonidera, a Sonido Combo Estrella, que lo aprecio mucho, a ustedes, pues, gracias. Pisga, gracias. Y a New Master, ojalá y coseche éxitos y que le siga echando muchas ganas, como todo empieza de abajo, pero poco a poquito
va saliendo adelante. Y gracias por la invitación. Ahí está. ¿Sabes quieres mandar alguna amiga, amigo, novia o novio? Igual se puede, ¿no? No, ¿qué ¿Eh? pasó? ¿Te gustan los hombres? No, para ¿No? nada, ¿Sí o no? ¿Qué dice acá? No, está loco. ¿Está loco? Está loco. No, pues igual puedes decirlo, no pasa nada, es normal, ya tienen leyes, ya se pueden casar, no pasa nada. No, para nada. No, es cierto, amigo, no, es cierto. ¿Algún sabe qué es mandar, amigo? Ahí estamos. Pues a toda la banda sonidera, a todos los amigos que les gusta el ambiente sonidero, pues que sigan adelante echándole ganas. Pues ya. A tu mamá y a tu papá. Ay, a mi mamá y a mi papá también. Ahí está. Bueno, pues amigos, continuamos. Viro, pues un gustazo, te lo voy a repetir. Un gustazo estar aquí con toda la banda sonidera. Mi amigo New Master. Es que le faltó la seña. ¿Cuál esa seña qué significa? ¿De qué? ¿Qué significa? No sé, pero el diario está así. No, pues ¿te cayó un mafle encima o qué? No, me lo mordió el Noé. ¿Te mordió el dedo? A ver. No, y luego es el grosero, ¿no? Sí, luego es el grosero. Sí, pero te lo mordió con la boca, ¿cómo? Sí. No, pues así lo dejamos. Ahí está, amigos. Vámonos con New Master. New Master, antes que nada, tú tienes el micrófono. Pues nos despedimos. Algo que quieras comentar al público, algo que quieras mandar y pues obviamente qué es lo que tú piensas, mi amigo. No, pues nomás darle las gracias aquí al Tata, Sonido Combo Estrella, Evaristo Zarco, que desde años andamos con él. Nunca lo dejamos ahí, aunque nos ponía unas regañadas. Yo me acuerdo que una vez me regañó porque iba enfermo, pero ya se le olvidó. ¿Te regañó porque ibas enfermo? Sí, por estar sentado, por no querer cargar los roperos y eso. Pues me dijo, ¿a qué vienes? Pero enfermo, como sea, pero nunca lo dejé. Aquí a darle también al Imperioso, al Gabo, al cuñado suegro, el Chúpame Drácula. Chúpame Drácula. A ti, Pisga, por... Fíjate, Pisga, que... Dime. Hazme. Te voy a contar esto, Pisga. Ajá. Que este chamaco, este chamaco ya no está tan chamaco, ¿verdad? Ya está. No sé cuántos años tenga ya, pero ya está grande. Fíjate que él nos sigue con el Sonido Combo Estrella desde que tenía como... ¿Cuántos años tenías? 5 años. 5 años. Desde 5 años andaba con el Combo Estrella. Y mira, es sonidero ahora y trae su equipo de audio que se llaman Sonido Imperioso. Imperioso. Perfecto. Fíjate que he tenido mucha suerte, que no nomás él. Ha habido muchos niños que me han seguido y que me han ayudado y que crecen. Él, por ejemplo, siguió nuestra trayectoria y hay muchos chamacos que nos siguen. Y que andan por ahí. Este es el resultado de tu gran trayectoria, amigo Viro. Muchas felicidades y pues qué bueno que vengas aquí a convivir con tu gente más que nada. Pues me da gusto, ¿no? Porque es gente que participó con Sonido Combo Estrella y ellos son 100% Combo Estrella y siempre están en las buenas y en las malas conmigo. Y yo pues les correspondo con lo mismo, aquí estoy con ellos. Cotorreando, ¿no? Y sí, echándole aquí ganitas con ellos y enseñándoles lo que uno aprendió para que ellos lo sepan. Eso. Qué bueno, más que nada eso y pues ir a hacer unos correctivos, ¿no? Esto se va así, se conecta así y pues para mejorar, siempre todo es para mejorar, ¿no? Exactamente, es lo que les he dicho, supérense para que esto se oiga mejor, porque cuando empezaron a tocar con un modulito, me invitaron a una transmisión, les digo, ¿sabes qué? Que esto está muy mal, esto está trabajando muy mal. Deben de meter esto y esto para que se oiga mejor. Y ahorita Noé pues ya se puso las pilas. Y tú estás viendo la diferencia ahorita con un módulo como se está escuchando. Ya se oyen bien. Ya nada más falta un poquito de equipo, más unos poquitos de baffles más, otros aparatos mejores. Y New Master se va para arriba. Qué bueno, qué chido, ¿no? Las palabras de tu maestro, mira, diciendo que pues, échale ganas, mi chingones. Así es que no queda más que le siga echando ganas y felicidades. Qué bueno, y pues aquí estamos, amigos. Así que ya nos vamos. Viro, si no quieres comentar algo, pues. Saludos para toda la gente del Facebook, para tu página y para toda la gente de Sonido Combo Estrella. Amigos, ya nos vamos aquí en Barrio 3, ¿verdad? Barrio 3. El amigo DJ Pizza con el amigo New Master, ya nos vamos. Así que bueno, pues échale muchas ganas al audio. Ese consejo te doy porque tu gran amigo DJ Pizza soy. El amigo New Master, toda la bandota, así que haga el paneo a la cámara para que vean toda la bandota.
Combo Estrella, el amigo Imperioso, Gabo La Voz, el amigo Drácula y sus novios, y bueno, pues toda la banda. Así es que ya nos vamos, amigos. DJ Pizga Mix, el youtuber sonido de Ciudad Cuauhtémoc. Así es que echamos ganas al audio. Ese consejo te doy porque tú eres amigo de DJ Pizga soy. New Master, no sé lo que quieres decir antes de despedirme, amigo. No, un saludo para toda la banda y sigan el canal de mi amigo Pizga Mix y denle like. Eso, DJ Pizga Mix. Hasta luego. El youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pizga Mix.